Tamungki wanama singche nerakal samu tini ani takuk okra hisabai malai level sing 93 inchimi bo CRP khai tongmani Dophana hamjagai tini CRP ni silaiti bo nokori thangka Dophani Bagwi samung taka bahut bosor taka tini tamni sanai bo jodi kaham hingkangke bin logi borok kabangman phaikyamu tini hamya klai nei kebo bono kebo naiphinebo kre haibana ang kobongna mujungani takuk tei bukuk rokno jara Dophani takuk tei bukuk rok sengmai baksa silaiti tongnai rok sengmai baksa silaiti maitik thangcha chai phainai rok ani o takuk jonobir bini history nor kahumkani sio bo chakma gadni CRP tongmani bo are nokori thangka Dophani samung tangna hanai LMG kongsa tui pasta magazine tui srai tini hane katal ka sanani kalayo bahut birman mangkha phiaba bini kubui tongmani bai Dophana hamjangmani bai thailia kaham kreng ka hanai noko kipili sokai pika nokhau kipili phaimani pore phano buihai sujug subidar facility manliya bini CRP ni pension sinche bo malia bini CRP ni pension phan bo man kangke tini boni choli thanani asuk kosto khainani nangla khamu tini bo kosto ke samung tangai choli mani bisingni nokung khai tongmani bisingti phano tini bo sugar kisa manjaka sugar manjakmani bisingo yakung kisa kesa ongkha kesangmani bisingo bini ya sikong ni tanani nangkha tei ya phatala kesangai toka habana ang puito khayo kaitoni bisingni hamnai tini ang pastor ti phega khoroksa tei khoroksa Kristan sing khoroktam khayo tini o jagawa sing joton Kristan kaitoni bisingte hamjakmani bisingte jeng phakya kisa suri lakya ge plus bini sukduk jodi doctor bithi hamrnani bagino bini bithi bogui tongo sumu suri tongo hamnai tangka kisa duknai sugar ba eka abone bagai ang hai kobongnani mujungo sini takuk rokno sing hai silai tei joto phainai rokno bono kisa nai pheye yak kisa pholok lakhe hamnai botei bokha puitu raknai tini sing mohai Dophani samung tangnani nei thangyake bo tini omake birman kalai tongna nangala khamu pension man khamu sorkari pension man khamu bini nukung gisri tini mohake hani kuthangna nangala khamu bobo building kachai tang khamu tini Dophana hamjangmani bai bini building korei maita ko thawi ko hake nukung khaima tongo jao aboni bagai Dopharong thana ngabono koinani musugo sing Dophani samung tangtani sini kapal birman tei kakliya bokhamuk ti kalai takuk tei bukugro kebo hamka kebo kelekha kebo kamaka kebo busa kamakha kebo busai kamakha tebo tongo mohai birman kalaijak abo ani o suran sobai kethungni mokolok kalaijak tongo phiaba ani je sungmani jorate ang subai thanai kaitoni bisingtei kaito tebo phanda kahangke tebo kaham kana ang subai thangmanai tamni ke sini bokha kodrojak manakjak kre sini bokha poriskar omhai kosto birmanangno sing yak pholongnani ni nango aboni bagai tini suri mani bisingtei hamjakmani bisingtei sing bini thani takuk hisabai phai malai phekya bono kaham nukha bini kasa hamnai asuk jora puitu khayo asuk jora tei sawino ani bo kami o kami hingkangke durga sokdiri boni mung bini bung ke jonobi emne sini NLFT mothangke janga phahano ba riang rohangke jangya phahano abo sing oma haken soli phekya tipra haganange berai hingke aboni bagino ani takuk tei bukhuro yago kisa misa tongkhe cholia jorao khoksa manaibo obono laki om hake matonga aboni bagai joton kisa yak pholok hangke ang bari khani bokha tongkhnai kaithorbo sajaknai boti boro aboni bagai joto phaibaidi bono kisa phainai phibai asuk jotoi sawaino joto lukurokna hambai khulumba belai thaina Dophani kosto mangkha ekai kebo nainai kirei sori haimya klai kha Tabok khai tai tebo sugar manjak kha kai sana hamriya oje sak kosto mangkha o Dophani kebo bujinai kari hangkai
बेलेखायनो सागनि जायाबो थांगा एने तामो बेमार मानजाक मानि तामुं मानि एमे sak एने Yakung kesana. sugar enka enka mo tangte enka engkata mane tebo sore hanya ini durbol tagna tinya phno mujung ya sore o ngko klai kata tini saborok fainalo naifekya haike sabo ni nugungo faisuba faike amo hairo Bokok saya mah yakan. dol to an Dophani bororo naifebe kya tini sabo naija fai tini sabo faijak ni nugo Suran. oh suran sobai bo naifeke oh bo hai borok hamai ane taita mo sasinani sobai phai naifeke sanani hamliya ari sanani hamka tamkai bo ase kosto kai naifeke belai khana Hambai. Bahasa kok saya